Бүтө күнүнен күндү көрөтчүлөр бит. Сака телевидениетин каналыгар үрөккө онна идеган аллар эйге бири үлөтүн мен каңаласулугун академик Владимир Петрович Илларионов атынан Майя орто школатын ийинен үлөлир үнүгөз агролабораториядан бүгүн биге бүгө сөзгө таккабыт. Онун же Сергей көрүгүтгөр ыңырабыт биге бүгө эфир көрүлбөт 9-14-219 сүрбекке 612 номерге сыналар гыты, нитылар гытын сүрүян ытарын. Же бриген оттон репортажы көрүгүтгөр ыңырабын. Үтө күнүнен. Ага, деп бу үнүгөз лаборатория сыйлын соругун тугунан арас үйнөйүн бартын үйүндөр бикке кандык расадылар көрүңдөрүн үйнөлөрүн баалсы билгендер яган. Эстетик өлүтө күннен максыни хүлбе бир күнүгөр беге бу ордубтун уже сагылан бары хога үсери игер үлелер деп итеп онна же балтыратынча урот ахын онун таханнан өсө арас көрүн сибеккине осы экен артыгынча арсаданы олордон олорбут билген беге оголорбут эге нигитер же байдык бейлерин сатабылларынан беги ты кахасатын улуга буллак бити мен хаңсулуга улихин бу оголор бейлери кенники кенаски бейлерге нада болу диен тыга олорор ога бейте илитер сатабыллах болуп таксатан хебеккени холбор олордор болуп тахтерге лыда оротан ханан катчиян жонун сергетин көрөн истен этерге лы бар сатабылга тысты бар тыгар олун кыскын тавистенген хашидик сайдалар онна үбинелдер ол условиятын жетер яревит бехевин хашидик лабораториядын оңорун тахарамыт үлелилер обут биге оскола бут оттан бейте бизнес инкубатор ол курдук бу эге нигитигер билген көстөрүн курдук бейлере оголор бизнеске Хулланнар девикидле агробизнес диен хайволочапчылана ди Канада. Нахашидик бевит сайынги кемне комуябы темте хоттору, комуябы тарас бевит айылхавыт бәлехтәвит юнейлерин. Онна же бу анал хепте жон атылахан че байдык били тергелы желергар тутталларгар оғылар кірер дахтариттен манами үйрі яққа үйрелендер. Арас элбэх интригене проектор дахпыт ол курды холбыра бу линиялар дахпыт дияхана да холбыра эмте хүнейлерге диен олох тугунан чайдер диен олох тугунан линиялахпыт казай үтүттен диен эме олох тугунан линиялахпыт оннатон арас кыбаннах атындаганы тохтар орус интригене холбыра тохтар үлебит элбэх дияхана да ол курды холбыра беги опытный били арахана дия үнейлери бар оглан көрөбөт оглар бутуар Киви он холбора сетилер. Тердис б класс үрен нәчелер бит. Сеп онтай дер бит нәчел дик ланнар алан сем барамыт жахан күрді бит семетин. Онтай бит көрім олох үнен тақсан нәчел дик бо олуньей га олапопыт де бо үнен тақсан де пикеров каланнан. Еще байдык үнен тұралар ол күрдік бәйса класс үрен нәчелер бит. Питахая үнен бит тәрі. Ол ата дарконий фрукт. Онтай бит әмен нәчел дик үнен қайдары біле оларға бейте туспа опыт болар бұлла деп. Ага, кинер эмее биле сайдаллар, кеңник көрөр болаллар. Бар кенники питахаяны манна сахаригер кыржыкты үйүннөрөн сыйлар болуп эме эсеп көрдүк. Антеге билген лабораториядыр бары хайын, манна бехи эмее биле элбек интерехиней өлөлөрдө оголор бутун хехамияттан сыдатык бутун көрдөр жок бутун багарат. Баалысты. Үтө күнүнөн бу опытын орохоско киребит. Манна олор научный чинчер үлөнөн жарыктаналар химия өттүнөн ону таханан молодые профессионалы диен чемпионатка лабораторный медицинский лабораторный химический анализ диен көрөктөгиге билемненеллер бу игинигитигер адамова айына кини боллагана бу молодые профессионалы чемпионатка ситигилехти кыттан лабораторный медицинский анализ диен компетенцияга республикага бастан Сыктывкар курокка бир республикабыт чегин ситигилехти көмүскен турарда кандай анализ оңоролору билген бу билген боллагана кини кислотность хлеба ден анализ оңоролору оннотон айыны боллагана раз конференцияларга кыттан бу научный чинчер үлөнөн жарыктанан сетигилехти кыттан турарда дальше барабыт бу сатабылы сайындар атхоско кини салаятчыта Евсеева Анна Николаевна Үтө күнүнөн же оголор ситигилерин тугунан баалысты билгендер яган. Ага, үтө күнүнөн үнүгөз салаатын оголору научный исследовательская сатабылы сайындарар кийин болор. Майя Ларионов атынан оскола сайынгы сынялаңы тухалаакты катарар. Ол курдук биги 2 сылбытын Академия наук ийинен тарилдер экспедицияларга сылжабыт. Ону теңе Малая Академия наук ийинен научное лето онлайн проектка үлөлөхөбүт. Биги сыллата чинчер кайыскаларбыт үксән хеллер
ол курдук биги лекарственные растения Маша Оконечникова, кине без торахтарын иннетин онна пульсатын хомуен арас продукция на уран тахарар, он и тенге кине опытыр дакастан турар, с витаминнан кине байден. Бу агая конуктагата Маша Москвага ытылыбыт Леонардо фестиваль агыларын дипломана болар. Энтомология хайсқадар Карина Никонорова кине комар личинкаларын онна хомуен промердарын үйретен. Кине қанны көрін боларын бұхарды. Күннәй Маматкулова мезлатоведіне қайсықатығар сақа әрін мұғын чинчен көрір, оны өретір. Бұхайын ұтылы бұд международный интеллектуальный игры кине дипломаны болар. Оны тағынан бігі молодые профессионалы чемпионатқа олыру бәлемне бұд. Ол күрдік Настя Максимова агрономия компетенциятыр, Сардана Старостина ветеринария компетенциятыр, кинлер улус чемпионатын призердыра болар. Беге хакалбит оборудование ого научно-исследовательской сатабылын сайындарыр. Оны тенге естественно-научный предметтары дерингетен үйретерге көмелігер. Онна оғылар сөптөк идене талаларгар күйс кеме болар. Мен білігін әгіне атарықпын бағарабын үнігес бир салатыгар кылы көтері үйретер салаға. Халаятчы Ирина Титовна Карпова. Әгіне білігін көрсіуға. Мақтал. Тере, түйкүнінен, ғанна күсқас саңаты бағам. Үйкүнінен, бігі қағыра қайысқалақ боламыды, үнгіп түргені кетер көдірдері етінен жарықтана бұд, үнгіптер дақ бұд, үнгіптер бұд сұмыттылар. Онна бұ, барыта бұ көдірді, манна сүз бейхентен тақсы көдірді өк бұд. Бұ, саңа жыл кәнеттен оғылыр қанекул кәнеттен кәлем барандар үшін күбатырынан бартын тахарын ұлатындарын тұруыра бұд. Бұ, маған ұстар 50 тілейден құстар дақ бұд, сәтсаркалар бағылар, бұ көғіттір. Бұл оғылыр бәлірі көрілдір істелді? Үйерден баран кәлендер манна ахаталар, уулаталар, оны күні айып көгіттірі төлетелер. Бұғылдағына құрос чөп құсқалар дақпыт. Үшін ғарийдарыттан ұмыттық дақтар, ұнтықайдарын хайын лағырға жабарық дақтар. Көгіттір бүтін атылық құт, мантан хас, ұжа заявка бербіттері. Бұл оны оғылар кәлем бұл. Бәліре тұқтылдар бұл ғымы тұғалды. Бүгін бір инкубатор бұл құсалдыра таққан әрімді. Манна ұжы. Құрада ліктер бұғаға таққан әрімді. Бүгін тағыстылар. Бұл бір қоршы шыстықов ген оғы бұл үмей дедіттен инкубатор қалын бәтеме манна. Уган хмы, уган видикате, бүгін емей тақсы-ақтақты. Бұл ұлақан күстер бұт тұралды. Манна қазлионақ бұт тұрыр. Амелия, Амелия, Амелия. Амелия дырабо. Аха, Амелия дырабо. Бұл қазан аты кімдені қасастақ? Харчана, бесіда. Харчанаға мұсық парода маңыз. Маңызда мұсық. Оғыты болдағына мұға оқ. Ағатын құрдық дейбі құрды мұға оқ парода лақты рәбіде. Үттек қыза болуқтақ. Амелия қырдағыттың бәді қосқынан ахаппыды. Амелия күн ай кәлін көрерім болу де қарчаны. Аха. Икі. От, корм, ют, капуста не капуста не
он манмит кремет вахтардахпут, манна буллана буллахан оголар келеннер, юренемен келен ахаталлар, улаталлар, куна эхэт улетеллер, онтан кыры класса оголары келеннер били контактный зоопарка курдук, келен же эмериен, томориен, тоқтан бараллар, көрен истен. Мақтанадын же бу курдук, үнігес агролаборатория бу, арас көтердері, кыллары, оголар бәлері көрен истен, ителлер билиген халғы барабыт, она же уханар кинге кейді бит, бу манна бихеқа. Дегуанар кинге кетехен олдар олдар, түйгінінен? Түйгінінен бұл ұс дейтер кейді бит. Анда болдана беге үйерінәшілер бит, олтар бит, өбігілі бит, бұлы бұлғаттан үлжеге бит, күн бүйін әңілі, үлже хаддар бұл түрүт, темір, оңықтарын оңырғы өрте бит. Мұннаттан беге ғылбы сұрып бүттен, ұманы ұмнуваққа беге келер, кәнағыз кет жатта бұдығар, тердіқтайық бүттен бағаң алақ бұд. Мұннатта білген бұл бәбіт, өрінәтші бит, Павлик, бәйтін үлелерін тұхынан қылғыстық көпсиеға білгендіреге. Ері Павилайын қағаңыттан жарықтан ағыны, оны бұл үлелерін тұхынан бағалысы білгендер. Өте күнен күнді көрәтшілер, тімін бұл Талбан ұстен құрғыққа бәхес кластан жарықтан ағын. Ті білін бұл құрғыққа темір оңықтар оңырғыт, білін бұл күрдік көпсе. Ті бұл темір оңықтар бұтайыр бұхаққа сақылы бұхақта, Эти әбігілер бет ұрыққы күптейдері, бұл маңны күрге темір оңықтар, батас, сүйгелер, бұхақтар, онына маңны наборды ақпыт. Бұл набор бұтайыр бұхаққа бұхақ, ақылы, онына сүйге кері. Бұл сүйге тұхынан күрдік көп сәді қана бұл сүйге біт. Бұл сүйге біт бұл бәлаққан алылы біт, жаракан, мүшей бай көстілі. Бұл сүйге бітер бұл маңны қоқырдары түхірек бітін көп, арағыны. Онына бұл сүйгелер бітін, бұхақ бітін, бұл набор бұтын бұл хақас қылы біт. Оны хақастыр кеге қаддық бағырынан бұхытын, қоқырдарын түхірек бітін көп. Олыс үшігей бұл кері сәргей көрер, олаттар жауғананлар, әр кері тұттар малын, бұл сүйгені, бұғағы оңырбұттар мақталы еқа, де халғы бара бұд? Оны табиғи олаттар бұд бұд темірінен әрі болып баққа мағанан әме оғаналдар, білген банда мағанан оғанар кеймітер керек біт. Ол құрдық, бейгеттен әтілді бітін құрдық, түрі Эти станокка тұран тас өттетін ұғыстырар. Онына білеген бұла ұққан қайттық ұғырын әнірі нату бөлелерін тұғынан әмек ұлғыстық бәйті білегендер еға. Браво, дем. Қағыңыттан ұғанағын. Түйгіннен мен бұл жарыққа кейіп бетем бәз класс болды. Бәз класстан кейіп бетем. Бұл жарыққа мүндік қара күтейлардан, мүндік ұлыққан елең ұғық чарауынға дұлы тейбіп бет. Бұл чарауын Чараны бұйылғаттан оңыран ағылауық бұд. Бұл басы көлі олар, мұндық ұлықан. Түхі өркем оңырдың бұл чараны онына тұттар әте тәрелдерген, оғанар тәрелдерген көддір оған біріндер аған? Бұл инструмент ата ет бұғақ тен, бұл оның ең мұндық қағын. Бұл анастамыз қолықан, бұл оның тұрымен хайыған, ең қағырды. Мы рахуем, мы накину гору на сыр, стамы с колорбалом. У нас была на шкатул колорбалдар. Стой. Таманна 200-тен тақса оға жарықтанар, ол егер 200-тен тақса оға қомығы ұтымнақтық жарықтанарсы. Манна қомысқы болығана кластар бүттін жарықтаналар, қылағынан бүттін жарықтаналар. Оны тұм бұйылғы сылға сақалы әйгені тәрейі керені білген концепция біт. Чәршетінен бары ұчуталар, оғылар сақалы әйгені, сақалы әйгеға, сақалы қайасқаға ұтымнақтық бары күске үләлі қамсы сылжалы. Салғы бігігі барғақайын үшінна лазерна гравированы сұқтақпыт.
Салгы барани хабит, өссе бир кабинетка. Алина Абрамова, 6 класс юрен әчті. Дебус тонуң онын жарықтамытыр атты Алина. Бағалысты. Төкіннен. Қаңыттан жарықтан бұқыды, бұты ғудан білгендер. Бұ лазерна көрі әйін сыноққа оңы құқтарын орынан жарықтамытым 2 сыла 5 классын жарықтанабын. Бұ сынық 5 мм қадылы кәтеттәк фанераны, оргсиклоны, кожаны, пластмағы бұғар. Оңы құқтын оңырарауыд бігі бастан ұтты. Coral Draw дем программаға макет бұтын оғырауыд. Онтан сынық бәйтін программа тегір көрім баран настройкатын тұрауырауыдына бұстарауыд. Мен бәйем арас статуэткалары, сықалы кергелілер детальдарын онна да арас оңықтары оңырауын. Тоқ заказ керінен. Білеген сүрін заказ бәлік құпыта болан тұрар. Онна отто мен бұ проектінен арас тамына ақтыр әйінерге күттін местелес бітем. Лабораторияттан бұл әсі бәске тағысты бұд, білген әттон қылғас тоқты бұл кәніне бігеге майы орты ұсқолы тігір тиек біт. Оның де бігегені күтті бірге болуын, қайдақта құрдық бұл майы орты ұсқолатын оғылыра таланына ақтары, жоғырда ақтары, оның түнде бұл ұғылучылағы ұшталылар, кенлері ұғуялылар. Білген бігеге қылғас тоқты бұлға бар бұд, ол кәніттен көрсек біт. Асысыр сетерилах комендетін оны Народный комиссариатын президиумын 1930 сыллах, 4-304 сәттен өмірдәғ районнар састаптарын уларыты урақтарғыр олығыран, мәне оны елін қаңлас районнарын қолбон, мәне қаңлас района 1930 сыллаққа олыңы 10 күнігәттерілі біті. Орайон кейіннен майы сәлейнеті болбыта. Орайон терілігіттен сайдан келбіт кәрдейс кемін ағымнаққа 1934 сыл ақсыны 12-16 күнлергер Сақа Асыр кейін сетерілігі комитетін сесиетігір мәне қаңыз орайонуттан 12 кейілігі делегация орайон үлігі күйетінің республикаға аң бастығы күхіл знамені тұппыта. Отчытауғы кемге орайон сетерілігі комитетін председателінен тағарылақты құхылучылақ поэт Сергей Степанович Василев Барагонска үлілігі. Бұ келбейінің сетігіне айқалан менелер қайыр дүгерден оқтылардағы айымнетін сұрый бұта. 1930 сылтын сағалан ұрайонға саңа тәрілтелер ұту субу тәрілден үлілен бар бұттыра. 1930 сыллаққа майы сколата қолқос ұтчатын сколатынан бол бұта. 1905 ағы сыллаққа ұғы мұсуға сколата ағылы бұттыра. 1990 сылтын сағалан арас қайысқаны үлілер жоғыз тәрілтелер бар бұл бұттыра. Атчығы оның орты бесіне сайдан бар бұта. 1991 сыллақтан майы тывы, 2001 сыллақтан майы долгуна аражы үлілерін сағала бұттыра. Мені қаңыласылуға олығы аяр тұтар құрсын саналақ, бәйтігер әрәлләғ, жоғын майқылақ, үлхет жонынан ұра сыралақ ұтчатынан бай. Сана құту сайды сола аралының бағырпыт күрдің кескілләғ артық. Кенәтін. Бенеденік айы әйге береге суд сұқын үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапқын біл тұтыс тұған онна қарчығын қалыңатарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қазап турник ақсын өреққа білеге ұғуер, үләға идаға сердер әйге берені көрергізгер әңірабыд. Онтан әйге бересәді күнәғі тағарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол.
Теперь нейгера. Джекерген күне. Олоқорыты көрюлер, интересте. Сылас, истин сыганна хылтыгынан кепсия. Бет көрдөрю, бет. Бегеннен бирге олым. Долгуе күйтебит доваттыр. Күнде көрәчілер бет, хас бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйкәден тұғынан тағарыны көрігітігәріңірі. Аны білеген бейгі ұстар бөлік бүт академик Владимир Ларионов атына майы орты осколатығарды кейрен тұрабыд. Гаврил Николаевич Толстяков де бағалысты білегеннер бүйінгі күнге қаса ола құтуы, қас ұчыта лақыты, онаты үләғыт сүрін қайыз қата босқола. Үді күннен күнді көрәчілер бір дойдылақтар бұды. Әйгені бұғаварғыдың Владимир Петрович Ларионов атына осколаға үйерек өтігі сөбіт. Күн бүгін Владимир Петрович Ларионов атына осколы тоғыз үсті өтеріне әче, сүйс үлбі тоғыз үлігейді. Ағуан тоғыз педагогиске үлігейді. Үлілі қамның ғыт жауыт, үйрек бұт сылын түміктен әрі бітәдіңе. Бейгі осколы ұлыптың сүрін қайызқата агропрофилированды осколы болар. Агропрофилированды осколылар бұстырғар 96 осколыптың күн бүгін бастық еместі ғатыруы бейер республика өтін дүйтігер рейтингі. Бейгі болағана политехнический осколылар кәккелергер әме бар бұд, 10 бастың осколылар кәккелергер кейрен үлі қамды сылджа бұд. Оныптың бүгін әйгіне бейгі мая сәлінетер бар осколылар ұғыянлар бұстапқаларын көрігітігер ұңыра бұд. Салғы барыне әбет ол күрдік наукаға чинчі ер. Бұ наука бір қайыз қатынан де үлелелер басқоланың бағалысты білгенлер еған. Тәп, өтөкінден мен болағына әкеқтің бағын бейіз қолы бұд. Оғылыру сайынларарға, онына болағына сетейлік боларға тұхайылдан әйгі тәрен үлелер. Ол күрдік боланын бастатан тұран оғы бәтін үшедік дойдудың білектәк, ұлу үшілі жонларын олығын болағына бұл бі күндіңден оғыр бұд бұд. Өте күнінен бұ мән қаңылыс үрінәтшітін күнігін бігі осколы ұшыталлара оңыр бұқпыт 5 ыл болды. Ол күрді бұ күнік ұратыта тұғой, кене тағасыта сақалы, нұчалы, онына англиске дөт ылынан. Манна бар мән қаңылыс жаралыға, бұлаға, өрігөй ұрыта. Оны үрінәтші сылын айы, бұлан ылынан кеннеке үлетін бұланнан ара бұ ұратыла. Қанлық бірі екінің үліға, үріққа үлілері. Бұл күннікі керді бігі ұлыс бұд сүз чулу жонлары, кент тұттар, олықтарын, үлілерін ұлыс сайдыйтар анабыт жонлар бұд. Ол еген наға әлбәқ материал мүнілінна, оны бігі материалы бұл күйер кодынан осколы сайтыр бартын келлерін орып. Оны бұл оқытын сөп білілі автобиографиятын, кені үлеттейін, оны видео материалары, қартысқалары. Күннік балаған айын бастықы күнер, білі күнер, маннагі класс үріне шетер бәліқ бәрілілер. Онтон сылын айы маннық мүнілін біғеге ұлыс историетін білін бұл оғылыр 11-іс класс қадылы мүнілік тақтыр. Олыс үшіге өттің бұл қаз бейді ұлыс бұл маннық күннігі оңыруын сөп, ол күрдің историяны да білен сөп, онытын ұлыс тұғынан бартын білен көрген сөп мақтана бұд. Аны білген ойгуға дәрі? Сөп, бұл манна болына бейгі Вордскилс қайсықаға бейгі скола бұд стерилияғыттан ла бұл сақайры әкелеріктің күрлі ола құчөйді күтта бұд. Оны болағана, ол түмінгінен болағана 2-тінші сүйірбе 1, 2-тінші сүйірбе 2 сылға бейгі сүз бастын Россия сколаларын ұқсаныр кейірбет бет. Оны тағанан Вордскилстан ұраты бейгі аны агаранти денеме саңа именіті сенің серегер олырор оғылорго аналлақ көректі күтті бұд, ол тұғынан бейіға бұл бейге үйірін әтшер бекер сұқтыра. Үте күнінен агры био қайыз қатығар, үкі тігінші сүрбе бір сұллаққа бейіз қола ұттан үсоға келбіте, ол сұл бейге бастығы месті ол бұл бұд, үкі тігінші сүрбе кеғылаққа ұжет өтоға келбіте, ол сұл бейге үккес месті ол бұл бұд. Бұл агры био қайыз қатын үшірін чағаден үйнәйелер үйірілерін бұхарағын, оны аналистағын, оны әмтәғін. Агрантиға, агрибиоттан ұраты өссетін әлбәк қайыз қалар балылар, ол тұғынан әйеқа жүрков дақсын әдархан қайыға. Бүтлігінен аспыт сылға агрантиғи Добровчол қайыз қанан республиканскай этапқа бастық көйеммін сақасерін қаманытығар ұлу Ресия тағы этапқа керемет күттен көлбітем. Оны тағанан алтта Алтта қайызға барытығар бейі оғылар бұд кейрен
кыттан кәлбиттәре онтон үс хайысқаға агробио, агророботы, онна агрокоптер деген меслен кәлбиттәре. Оны тағана мен үңірейтінен жарактынамын 4 сыл әлбәқ конкурстары кыттамын меслен. Оны убайбар әме бәйтін проекта, оны білім бәйті көпсеға. Жәрі аман. Өтегі үнен мен бәйім проектінен 3 сыл жарактынамын. Әт әрбәтейті бауын ұлан мен Коска онына үтағылыға оңғырылын. Бұ бар көрдерігі ғой. Тұтыралылар, ұлан көрдер аман. Бұ маңның көстер. Мен әт әрбәтейдің көріне оның тойы апилка тақалан. Мен оның бұрдық күтамын, сымық күтамын, оның тойы фарш болыр. Оның тойын оның бұраға бұғарам еріп көрмейін. Қалдинен 5 градустан үдік болу қоқтақ, отчоғына кейлі 100 үйін сытар. Мен бұл бір екпінің өсі тоқ международный Макаренко ағылыргер лауреа болан көрбетем. Оны дағаны, оны күтті бұйыл сайын мен анды дүйтағы интеллектуалына нюларға үрін көміс медайлы бұдым. Бұл Дархан аман әйге жекергенге тұтын өйір болаға дей, оны тұм бұчы мәшелері оңырыр әбік кет, икен білге түрі әбіттер кет. Чүмәчіні ен бігеге бәбіт пасиқылақ боламын дейін бәбіт оңырық бұтын өппіт. Оны оңтың Дархан үші өдік көпседі. Қайда қоңыр бұл күні де бұчы мәшелері еген бұдығына? Бұчы мәчіні әрге застарелай рамкалары ұларым мұт, ити ұғы ұларым мұт аллара арағыз босқада қалан қалыр. Оны формешкаларға әтлі байдам мұт, бәбіт рулон, сушы рулон құддық бі тағығар бі иінен байан кәйбіт. Мақталы, еқаттың бұ ұрбан қайысқатығар сетігілері бағарабын. Бігі салғы барын ебіт ол құрдық Филипп Гаврилевич Ахолопков атынан Майя Орта Осколатығар декәләбет. Өте өкіннен Виктория Дмитриевна Шестакова. Өте өкіннен бастан тұран күнді көрәтшілерге чолан бәйбіт тапталақ майыбыт олықты оқтыруғар. Бүгінгі өрілі әқтірәбіт күмбітінен сүйіз сүрбе бір сылын толбұтынан әғарделек бітін бағарабыт. Оныттан бәйбіт осқолы бұттығынан қылғастық білгендерер боллаққа Филипп Гаврилевич Ахлопқа ватынан майы орта осқолатың коллектива оғыны сата боллақ үте соғбастақ кейі болан тақсарға үлелі бет қамсы бұд. Бұйылғы өрәкчілігар бігігі сқолы бұдығар 511 өрін әтчі 54 үчуттал үлелі қамсы сылжалар. Ол құрдық осқолы бұд үйті үлеті сүрінден мән қаңалас үйті концепция тігар, ұлығын үйті концепция тігар, онына әркәйір кейірі программаға олығырын, олығылыға дейін программанын үлелі бет. Күгі күсті олу-олу үйті гендеріне үйтінен бігіге олар бұд проекттар тұстарынан білген білгендері ақтыра. Жүрі бігіға білген білгендерер Владислав Потапов. Ол оғыны үйтіге де қайда қайыз қалақты көлелі ерегіз қолағат бағалысты білгендер? Бен қолағы тегер Вайна-Патриевский клуб болоттен бар. Екі тегінші 13 жылдан 91 күндіттен арылан бачаңылы үші байты көлелі тұрар. Құшталы білген башы Егор Захарович бұрыт Эверста Владимир Сөйінәуіш әтті. Ол Вайна-Патриевский клуб көп білген ағалар спортивнай. Өттінен комплекс силовық упражнений дем бар, спортивный қамы, военный қамы, оны тағынан автоматы үйтін, магазин қамы үйтін өрті өйті. Бейті биосколы өтер дорога памяти дем бар, олыны бастығы директор бұты, Патисина Матурина Петровна тәріп біті. Білеген екі кенігеті тақсы өт. Бұйыл үш кенігеті тақсы ары тұрар, өпсі 5 кеніге болықтақ, бастығы 2 кенігеті гәр. Құшталдар бұд, өрінәшілер бұд, аймақтарын, сәрі тұл бәтәрәнлерін ақтығы сұрыптыра бағалар. Мақтал, білген Гея Лукина, білген бұқығы соғыны үйтеге дәрі? Біз қолу өтір күз көйден проект үлетін сағыла ұта. Бұ проект сүрін сайлы сұруға дейін күз аяқаттан анымыт, аналын, сете өйттен, олыққа бәлімнәк боларығар, иллен кәмен сөптіақтық жағанарғар ете болар. Ие сөбәті тірілін ара сізделі ақталанақ тұрып бүттер осқолы тірәхінергер көқтіақтық күттіңіл алар. Ол құрдық ас астағына, таңа сізде кейді арас мастер-кластары тәрелілер. Бұ проект бұт
сыллағы түміктүр үлеті болар, сайынғы палатышны лағыр дойту негелеген серігер, манна кіргіттар арас айылға әмтәқ оттырын қомиялар, үйеретелер. Бігі осқола отығар арас көрсігілер, күрәқтер, бұсапқа жарбанқалар болалар. Оны тағынан осқола хелен қаздан салмұттарылен үледер. Сети мүнкі бөліғі, тұлырқан фитнес бөліғі, тетім қомышыттар ансамбылыра. Күхін айытылар, көміс күхін бәліқтірі дейін бұл сапқа жарбанқа кендалағын ақтық тәрілден ағыр. Бұл жарбанқаға оғылыр бейлерін оң ұқтарын көрдіруге тағаралар. Оны сәрге түрі өтлүді тематығар қартысқа, оны өттен сұрыу күріқтірі өтілалар. Аны білген өттім бұл осқолы хенден прес луспаде, прес кейінге тоғылыр бары жарықтаналар, ол күтіғынан кескілі Николаевны білгенлер еға. Сәтігөріте күнінен, біге осқолы бұд инновационы темата болар, медиа әйгетігер ұғуян, оғыны саңарар, еңерар жоғылдарын сайынлары. Ол чәрчетінен бұл көрігіт күрді бұлырыңы өрақсыла біға. Медиа өрін әтші, оның медиа үші толсыларынан білдірілін. Өлі әбіп біт, ол сұлты мүгінен әлбәқ өрін әтшілер біт, үші толлар біт, бәлірі тұспа сайт арынан, блог тәрінен білінгәңі дері өледі хінжалар. Онтан бұйылғы өрі жылыптан осқолы бұтығар өләлір әбі өріқтәхін құрғықтара, өріқтәхінан бары жарықтар бұт, бары медиа-студия форматынан өләлі хілтшалар. Оны тағынан бұ медиа әйгетігер оғылыры ұғайар бұтығар, беге кәскіл медиа издавательствоны қытары кәкке өләлі әбіт. Бұлырыңы сұлтты мүгінен бастың 15 медиа осқолы хегір кетбіп беттен әтек бұтын бағыры бұт. Оны халғы табу медиа-студияға мәмен жарықтанар оғылырым. Әме ағайық тұл қырдық әбей әлектерін бағараллар. Бұл қолы өтігер үш қайысқанан медиа студияға алдар. Қағы радио, YouTube канал бар. Олында бұйыл қолы өті өрін әшілдара кәскел издательствоны көтірі тәрібіз лағырдарғыр күттіңі ұланынар медиа наставник болып бұттыра. Оны тағынан қолы өті егер әмей бағалар. Көқтіақтық күттар қарсқай төрер. Видео ағылар, монтаждыр ағылары бәуіз анаған медиаставынник оңыртыла өппіз. Мен чолан бейім сүрер бар, санавын сағылан, камерин ер сыңырар бар, медиа құрғы құлған көз көмі болы. Тұз бәйбәр әлбәқ сыңа сатабылларын әрінне. Кескіл оны әргәйі қағаттарға әлбәқті бі жәттен меппет. Кескіл медиа центр, сазден сыңа проегар, география оны история ұроқтарығар, регионалі компонентың Мақтына бұны еқа сетігілері бағыра бұн. Аны білеген Иван Гаврилевич Тимофеев атына маятағы лицейге де бұғағы бұд кенілерге өте өкінінен. Татьяна Спартаковна бұл лицей тұғынан бағалысты білігілер еғын, қасылаққа тәрелі бітей, бүйінгіген қасығылақ құтой. Өте күнінен тапталлақ майы бұтын, жоры күнінен әғірділен тұран қылғастық осқолы бұт тұғынан білігінлері біт. Бігі осқолы бұт 30 сыллағыты математика оны физика предметтерін деріңетен өретер. Майы гимназиятын бұғытынан үлетін историятын сағыла бұты. Оны күн бүгін Иван Гаврилевич Тимофеев атынан майы тағы лицей. Оны сағы сірін бастығы президента Михаил Фемевич Николаев сетімегер кейрер осқолы Бұғытынан үләлі қамсы олары бұд. Күн бүгін бігеға ұлыс арасын әйлектерден 200 бігінден тақса оға өрінер. Оны педагогистік коллективка әттіғын 200 әттіғ бүд 37 педагог үләлілер. Бігі осқолы бұдың бітірәші выпускниктар бағайыр ұлақан аңғандары техническай, инженерінай, айти қайысқаларға үрдік өрәкі қаларғар керелілер. Негінан орты сөхеқ осқола өлетін, исқоғының бұл садабылларға өретер ғынан бігі әмбей өрәқтәйін, оны діріңетер өретер жастары көрібіт. Оны сайынларары бұл өленетер ері, оны наушынай жәнче өрілеме бір сөрін қайысқа өтіп олар. Бұлі барыта школынай технопарктен бұл 2019 сыллақтан тәрен өлелі біт, манна арас қайысқанан лабораториялар өлелілер. Онтон бұл республикаға, оныттон жон әлбәқ осқола Россияға дағаны сәңәріні ұлбыт проекттар бұдың қылғастық білігіндердіққа. Аддитивнай оны 3D моделирование
Кайскатнан ледир кружок бар, салаячта птицен Петр Михайлович Сихили, бейте кылгасы кепсен белихиннерияга. Медиа журналистика студията бихеха олусети хилякты кулелид бу көстетуру передача. Салаячта жирко Федор Федорович, онна бу студия итиллячилера аспыт сайын андай дутага интеллектуальной онюну тенге сымдатар улага. Эмне олусети хилякты профессиональный тыгы буттара. Так, бир улахан эмне Кайыскабытынан болар моя профессия айтеден өретер программа. Билген бейге кепсетей бетін салғық бұд, кылгаз рекламаға барығық бұд. Онтан бейге ұстар бөліғық бұд. Бүгін бұ моя селене тегер бейге кылжытты сылжа бұд. Манна жа өрек қығалара, хуяннар, үлелерін, қандастарын туғынан білесе хаджа бұд. Онтан неке сайдыларын туғ, бұланнақтарын, бүгінгі күнге кенлер проекттарын туғынан білесе хаджа бұд. Онтан бейге Некотта бирге болуын, бери бит олыс интернетной болуға. Демай тағы лицейтін халғы кепсете бит. Бұ бүгін бейеқаттан бастыңтан, бастың өрінәтшілер келен тұралар білінер деген. Бейеқаттан өйелетінен әрі болбаққа, опсайнан оғы әтқан өттінен сәлдеті ғарымен ұлыған болғамты ұравыд. Ол құрдық бейе ұшқолы өтігінен үлелер школыны спортивный клубда банден бар. Республика чейхін әлбәқтек Россияға көміске бет клуб олыра. Оннаттан бұл бастың спортсменлер бұд өрәқтерігер даңы спорт арас әйгелергер. Онна республика чейхін әлбәқтек көміске бет олыр. Ол құрдық бұл рыңы Игорь Предков республикаттағы чемпионат Кыйылаға Федоров Арсен, волейболға Мәңақыңылы сборнайын капитана Соловьева Дуня, Россияға білдер көстер доматчы Пыт Арсен Иванов, кандидат мастера спорта, оны тәкенлер салаяшылар Жирков Дмитрий Леонидович. Онын бұ әме оғылыр бұтынан үрдеген кен тұтта бұд. Бір самай ұлақан кен тұттар проект бұтынан болар бұ федеральный проекті бігі ұлдуыз. Оны республика сколатығар тарқатан үліға келдерер бітінен. Ол күрдік Московская физико-технический институт наука в регионы ден федеральный проектін бігі республика бұ Михаил Фимеш Николаев сетемені сколарығар. Тарқатан учталары төрдін тақса учутан бұлырын өрексілігер өренен баран бұйыл әтті сақсыз кластарға, бұл сколаларға профильный кластар үлелерін сағылатылар. Оны тахалқы бұй өренер бігіге әме бесеті хилақ өренешілер бет. Валера Вадим Гермагеновтар, қарықылғасы кепсеқлері. Нере Валера? Өте көйінен бігі ақсыз класс өренешілері Гермагенов Вадим, оны Валера болауыд. Оны бұйылғаттан бігіге МФТИ класқа өрен Бұ профильный класқа МФТИ преподавателілері оңыр бұт программаларынан ұшталар бұт өртелілер. Оны тағынан Москватаға физико-технический институтқа, оны высшая школа экономики сылжан білейбеден кенгеті бөт. Мақтына бұын, әйеқатын сөз үрдік сетихілері бағара бұн. Ера, аны білеген бұ технический өттінәнде, IT өттінән, 3D моделирование өттінән білегендер яқтыры? Так, мы ехали на Майлисеер, школьный технопарк Аллан Лейлурор. Бума на Вихал Кюска, мы вот фонд будущего поколения Республики Саха Якутия, Кеннер Юбилянер, Вихака, еще и оборудование на аппарат Теркеленер Лейлуроров. Там Вихаки, бу аддитивная технология Лариден Талан Лейлуроров, Кеннер была бы Саха Хригер, Пикадула Вастака, Хардилер Булалер, Улата, 3D моделирование, Прототипирование у нас лазерная резка на джерк на вот округе биотехнопарка от Олера Болбака и те эпипикон медиа служба Эмиля Лиллер он тут она лазерная резка га улетает он на том беге бу Олербут бедра улетир проектор инкретик капсете в том багарабут округе в том бир бу сама технология на демит беге бу творчение Медицина тұтылар гипсен ұғар бұл беге пластиктарынан гипсден оғылар проекторы оңғылдан тұрар. Оны тағынан беге оғылар бұл лазерна сканирования тұғананлар бұл маңдық бюстары оңғырықтарын сөп. Бұл оғылар бейлерін кеннері бар. Оны тағынан беге тірді пішатқа күскөлелер боламыд оғылар бұл продукциялар балы. Ол күрдік бұлырген беге Россия стағымығар Россияға тағы мәртемет 3D олимпиадаға оғылып бастағанлар бұл кубақтыра, оны бұл кенлер моделлері тұралар. Оны бөлсе бір проект бұтынан бұл ұтық болар, оны білін кәпсеға бұл үрін әчіп
Алик Афанасьев. Я Алик, как класс кюрина, но на кахангеттан жарыктан ағды? Дроулрун, мин мэйлцин, хэттис класс кюрина. Мин бейс класстан 3D-малирование ден кругар жаргарам. Беги аддитивна технологиянан жаргарот тох. Бо бир припыт, мана бечаттен мага пластина олар пыппыт. Алиготтан де үтеген көрдін де көрт жаға? Айдаға бидей? Үтеген көрт бүтім. Жан олыс сөбіләуді. Мана оңа атылалар. Сән түген харағыт. Аға, сөк өттер еққас, туғаңа? Бұл осынным туақтені материалы оланы безопасны для пищевого применения ден. Олар бұд әйті маны өретен барандарын өл бұттара. Оны өте бірі әтебет, бұл мәні асағаламатаға, екіз түгінден бейіға бір әме Всероссийскай агенция стратегический инициатив қытта бейіге сақылышыне бұғытын өлелі бет. Оның бұл бұлырын бейіге лағыр тәрен өлелі бет. Бұл проект бұл ана федеральный центр дәргері болар. Оның бұл түге сергер кейрен үлелері бір уникальны көсті болан. Москва агентство өйен бұл бейігетіне республика бәйбіт оқыптың әметір қатары әйжабыт. Сөп, мақталы еқай, көрдері қойын қайдақта құрдық оғылар бұл жиығы оқы тұттылар, қағайқаларға тұттылар, ұтықтары оңыр бұттар, оныттың бұл үлелерін көрі бет. Салғы баран ебет ол құрдық майыртағы кенчәрі оғыны сайындарар кейін білген әме кепсеті еқпет. Баран еған, үтеу күнінен? Аға, Екатерина Петровна, кене аға етәтші болар, жабағыз директора бірістігінен. Аға, оны дем бұт ғынан, бұ үләғіт сүрін қайсы қаты тұғынан, дәрі? Бүй ғуямтын бастан білігін әлекпін барығын. Кенчәрі детсат 1906-19 сұллақы майыға аннаннағы типовой бұ детсақы үләтін сағалауыды. Онтын білігін бүйге 2017 ғылтан номны ұжы 5 сыл болды. Бұ хабыз саңа таз дияға, үсет әстәқ таз дияға кәл бүппіт. Детсаттық таз өттіттен сағалан, избараны барыда сақалы тыңнақ, сақалы әйгелеқ, кен қон қолардақ, музыкалыны спортивны залардақ. Оныты оғы олық сайдар әйгетін тәрген олар ұрбұтыттан бігі олығын өребет. Білігін өттен халғы тұл беребен мен коллега бар Саргылана Гавриловна. Түй күнінен бігі ұғыямытығар қас саңа күні оғылыру сақалы тұллақ, ұрғылақ тойықтақ, алғыстақ, әғарделеқ, чөмтік сас сәргәқ күнеден радио эфирінен сағалы бұд. Төріппіктер бітін, оғылыр бұтын, үләйттер бітін әғарделәмміт. Оңна оғы қарасағыттан бәйтін әйгетін күрелені, бәйтін тұрғыт салайына өренергер бұл күлім чағыл ден итәтшілер оңыр бұт программаларынан оғылыр саңа күннерін алғығынан, әғарденен, оңюынан сағалылар. Анынды бұл арас оңюылар оңырыр әбікетте оғылырға бұл оңюырдар тұстарына. Мен қаңылсылуға ИТ концепциятығар олығырын түріпчілерін, олар бәтер әбәлерін, әхәлерін, елерін, ағаларын, оны да атын аймақтарын, өлелерін, қамнастарын, олықтырын, сетейлерін білсер, оны кепсір, кепсір, бәдің түрәбіт тұлынан көміскүр, түрәбіт аймақтарынан кен тұттар, түрәбіт сірінен кен тұттар. Боларгар аналлах ұжыр ұтымаден бірайықтақ бұд. Бұл бірайыққа олығыран итәтшілер бұд түрікші мастарын оңыр бұдтыра, онын оғылар олыс керексен, сөбілен, оңюылар. Маны тағынан бігі музыкалыны салай ашы бұд Капталина Константиновна кәнчәрі ол тұғынан ден остория айбыда, олыс керексе білігі остория. Ол остория олығыран итәтшілер бұд бұл мағынан бәлері қыған, қырасқалан, бұл остол аңнютан ғараннар, олар бұл аңнюнан олысы білен аңнюлар, жарықтыналар, остория істелілер. Сөп, оны менің салғы тұлы берекпен бағарабын коллега бар, ұхуян методихығар Мария Петровнаға. Өте күнінен, мен бүгін еқа білігінері мәті бұл детсат бұл символын тұғынан, бұл бігі детсат бұл ұйамын символы кәнчәрі ол, бұл көрөргіт құрдық. Бұл маны бігі бұл республиканская проекттарға, оны бұл мағанлас әтеділіптің құрдық ИТ концепциятығыр олығырым бұл проекттарға онан оңыр бұл бұл. Маны көстерін құрдық бұл көстер символлар бұл қабары тұспа бәлері ұраты солтылақтар, оны бұл ұраты бәлелі ақтар. Ол құрдық бігі маны бұл республиканская проекттарға музыка бары бұтығар, бары бітенгенен дұр
уйду будет тен то костерлер, он на идти концепция вер, он красахтан, уля урюхтеригер и ингерен идтига, лгун ус крахайка ден эти белилер би костерлер, он на чапчо бо тулга улхан болгон тон уробут, о красахтан туребут и это он на хангарагар, он на атан омуктар тулларин эми билеригер, бо отил тустарнан красахтан и эйдю бил уларгар, ол сагалахнга ол куробут. Махтанабын, деп курдук халгы бар, не ол курдук чоранчы кухуянга, ол курдук бихе кабрихиндерияга Лидия Александровна Ушницкая бу ухуян ага итечте. Өтөкүннен бихе ухуяма палаты хинча тогос сөз сагыгон тогос лаакка тарелен күн бүгүн үгөрдүлөр сүйүз бехине аны итен үйрөтөн алырабыт саяатчыбы Захарова Галина Валерьевна. Бихе боллагына бүгүн эхека сүрүн барылан алыр үлөбүтүн билхиндер яктын баарабыт ол курдук ого улаатын истегана айтулалы эрегега сыгынын айылгалын алтыгы тыгар көрүңнөрү тери болор. 2-3 саастаах кыракы оголор бутугар же кылларын үйрөтөбүт. Кимдер боллагында бу идеячылыгы белер оңорбут аны үрдөрө. Кимдер канна олоролорун туго агылларын, она туок туганы бу бияка оңоролорун кепсилле. Кыллар бу боллагына бар маган өңнөктөр тоо 2-3 саастаах ого оюлан көрөр жогору сайттар олихин. Халгы барды бут 3-4 саастаах оголор бу тыкылларын кытта билселлер кимдер боллагына бу тыкылларын сооларын көрөннөр. Дүйлерин иле тудан кабан көрөннөр билселлер элбакт көрдүрүлөр материал туханылар. 4-5 саастаах оголор бу 4000 тололу эрелген көтөрдөрө диен оголор үйрөк жылын устата мин нехилекпер кыстыр чичактыры үйрөтөлөр. Онда кыхыл кенге акийл көтөрдөрү үйрөтөннөр төрөппиттерин кытта бу мандыклы бу коңорбуттара. Халгы тылы Саяны Варфоломея Саяны лично верен. Улахан Балёх мен дойдум үйнәйләре темалақ. Нәхелек тылы үйнәр арас, әмтәг үйнәйләре сайын ұстата қомуян, қатаран, үйретәлілер, бәйбәлергер білейлерін адастығалар. Оңарбут материаллары барыда кенеге болын тихілден ехер, олиген қаз бірді итілі әтшіпет, чинчи үйретігер күттігер күхалар. Бо проект чертитинен биха муннук тахсывыта экраны көрөргүт курдук. Бу муннукка оголор каз бирди үйүнө кайдак бар көрүнүнөн тудан кабан үйрөтөлөр, кохон истеллер, табырын тайсалар, эбүгөлөрүн билгелерин кытары билселлер. Белемнени белокко таксаннар бу 5 тухары үйрөтпөт билийлерин түмөндөр арас күракка ситихилактык кытталар. Тулалыр эгени билигиннери проект чертитинен маятагы Владимир Петрович Ларионов атынан ортос кооны кытыр ыксаси байстахты күлелейбет. Бо көк түннүк тока акцияга сылын ақсын кыттауыт, онна булан бұхытнан оғыларғы экскурсиялар гендерелелер. Бо проекттарынан республиканскай педагогической жарбанкага инвестиция в будущее ден осколы нинага юрахтэхэн тэрэлтэлэрэн форумнарыгар. Село, территория, возможности ден общественной форумга сетихилахтык кыттавыд. Он на беге вола хуямыд, бүтэхэк сылларга мутур сетихилэрнэн болалар. Кит министерство ихинан ытылыв, ики тэхэнча хүдбэ халлаха лучше сельский детский сад кыйлага. Ики тэхэнча хүдбэ бир хал... Эй, Хүрбекке халаха всероссийская конкурска лучше детский сад. Он бу хатуртаага тере лохси беге фитнес аэробикага беге хуячылар бут мугутурка ялахтыры болбуттара. Болгомтога дейм ба? Сүчүгэй де бу курдук көтөрдөр, бу тулалы рейгени же бу чоранчы кухуян итилдачыл оголор көрүүрөтөлөрү бит. Аны билиген Мечил огону сыйынар эркиңе киребе же Ольга Анатольевна Осипова ага итечи баалысты билигиндерин деги бу огону ого кийнеттон кайда кайыскалаак үлөлүү хамсыйлдар олду. Өтө күннен биги уямыт итер үрөтөр үлөтүгер сүрүн кайыскабыт олоңко болор. Биги уямытыгар уямыт үлөйттере онна оголоро бары олоңкону толорулунан жарыктаналар. Биги мичилген олоңкону толорор бөлөктөөкпүт үлөйттер онна бары кыттыхаллар. Төрөппүттере эмие бараларын кыттыхыннарабыт кимдер боллагана бияха оюр оңорорго оголорго онно манна кытталларыгар таңас тигерге көмөлөхүлөр ити курдук сүрөн кайыскабыт олоңко болор салгы тылы Надежда Федотовнага
Утюгнен, олонкану уретерге бир сүрүнди манан эйген битерим, арас аньюлары, аньюрдары, куколары, аңрубалар. Колгастик билиндер боллакам, ол аньюлар бутун биги, аңлар бутун гатта бари тебистенге, аңрамо тебистенге анью бут. Бу аньюлар бут, аңлар бутулурда, жолурда болалар гарем итерлер. Манна бияка бүгүн күз болалар биги төрөп тербит, биргелери итечилер бит. Бу көрөргү курдук биги төрөп тербит, онна итечилер бит. Бары бирге аңарбут аньюрдара тураллар. Олонкого охуйлуктого камагай тулла, кен көгүстер. Санаатын сахалан этер саягас бола улатар. Келен кетен көрүтүмүгүнөн ого бес сахагар дылы муңутуру түргендик барытын ылынар кемем. Бу кеми мүччү туппакка олонкого оню нөңө сайды бары обаластарын кабан оголор бутун биги сайымдар ыктаакпыт. Оголор үйрөппит олонколорун түмүгөр олонко вопростарынын араханы тургутуктарга эппеттилер. Колобур бухатыр аата кими, бухатыр балтын аата, абаха кыхын аата кими, олонко каздайду баары. Үйрөппит олонкоотор камдык сыпаралар баалары уну да атын вопростарга эппеттилер. Мактал жебе курдук. Бокурдук Мичель огону сайынырар кийин боде олонко тематынан, олонко геройдарынан оголорун үйрөтөлөр. Салгы баран эбит ол курдук дем маятагы Сардана огону сайынырар кийин ага итечите Татьяна Ивановна Романова ага баалыста билиндер яган. Түйкүнүнөн биги маятагы Сардана огону сайынырар кийин маяга 1968 жылдан арылган үлеги оробут. Күн бүгүн биги уяамытыгар төт белегинен сүйсөгө Кереге, үтүгө уюллахыжар. Бу оголор бутун 31 үлехет күндете үйрө көрсөн үлерде камсата сылжабыт. Сеп биги уямыт сүрүн уратыта диен огону экономическая ити диен федеральный проект колелюлоробот эти бир хайскалык болар. Иккинен биги сайдылыгына диен консультативный методический кинех бит. Бу кимит уяңа сылжабыт оголору олор төрөпүттерин кытта системнех үленетерин кытабыт. Он оттон үсүхүнен биги этиллибитин курдук мен хаңлас үйрагыритин ити концепциятин торумнарын олоко килдериге ситимне хулебит бара турар. Сеп мен бүтөн бүгүн үлебитин яха кепсери оттон келен турабыт ол курдук биги уямытыгар үгеске кубулубут огону оюнунан идер битин бары билебит олиген оюну аян толкуйдан оңорор күрэхтэх бит. Бу күрэхтэр биги төрөппүттер бит үлехиттер бит чыста бары катталлар. Сеп онуттон ол бу үлелер битин көрөн турагыт ол курдук оттон манна бияка оюну аи технологиятыгар таксыбыт кен туттар наставник итечибит Шостакова Туяра Андреевна оюнулары баалар колобура бу баай оюну бу оюну төт өрүттэх бу төт өрүттүгөр оюнулар аялланнар оголор сүрдэх үөрөн көтөн турган оюнулар оюнулары бу баайыны төкүнүтэллер бу курдук ону кайы өрүтүгөр түхэр бу өрүтүнөн кохон аага оюнулар дакас бирди бу колобура үтэхэле хатке камсаныла оюнуу болар көрчэха көрчэха тыян саңаран оюнулар чечи курдук бу алаажыны берсе немече туоктук оюнуларсы төрөппүттер бит буллагына комус проектка кирсеңер уяму дегенен онук проекттаакпыт бээлери бу музыкальный инструменттары аян оңорун бияка белехуунулар онуттан салхы тылы коллега бар Ирина Ивановна берев түгүннен мен сапланисат оголоругар улахан белех оголоругар чабыгырас чечактар диен чабыркак куругугун жарыктыбын чабыркак огону толкуйдатар общественный ологу кытта системдир онна майкы хикили быхыдынан сирей харах тыл уос булчындарын күскө айындырар колобура бу манна мен агалым аксан чабыргагын тугон бу булланы манна арылаутараңлаутан сымыта бир диен бу манык ого каз бирди хымыты уура уура аксанга үйренер уна тулалыр экени кытта билсеер бу манык үйрэттакка ого булланы будан өйтүнүмтүү болор экен яха онуна түргенди кылынар эп онун таана була конкурстарга кыттар бутер майки хигили тугунан уна тыынар тыынак тугунан чабыргактары үйрөтөбит арас республиканская уну улус күрөхтерге кекеситихилердеакбит ого сакалы саңарарыгар сакатыл толкуйду үйренергер үлелейбит камныбыт чабыргага касааттан үйрөтөгат уну оголор ылсыылара кайдагайбы чабыргага үйрөтийлер
үстәһәттән һагылыбыт. Манда булганна бу оню бүгетнән ахсан, та беренче барахтар һагылыбыт. Ол кәнектән булганна улатын истәгән айтылы әлбән, тылын саппаха баян һәр. Ди курдык өйрәтәбит. Әп, эсе бер проект ахтар, дәр мәне белһиннәр яңа. А салгы беге бу сахасерин обгосадын телтелере тосхол ген национальный региональный программалар бутсеп ол тосхол программа олограммыт беге үрәтер методической басовье каңатан усрын айымнеларын хрестоматиятын таңа нөрдү бутсеп бу тухпут үлеһеттер бейлере иллюстрациялар аган кергеттилер Мана бартын QR код татыбыт. Оны олар бит өрекөтү күнүн ай истеллер. Оны үле бит ерке жүстектик тухана сылжа битсеп. Оны бу тосхол же программа бутер олограммыт. Мен төрчүмден эми көме методической пособие лахпыт. Бу пособие ого төрөп битин кытта уяңга келде де толорон сагылыр кини хаста хастах болунсеп. Оны кини бу сагынан уларга нигер. Туга кеңен хер из кохана, оннан ого хуяны битерергер, үс көлүенне төрчүтүн билен барар диен аны ситехебити. Оннан жабу хуячы, оннан наставник хылади, онан эхеге бу хылга туу күтөди. Бу хыл аттанага биге үлебит онна туу үлебит из кохана. Сеп сүрүннен буларга дем аттан кандар эрене күтөбит, онна бу кайыскага биге бу механгла сүйөрө хулеттере наставниктар бутун кытта күскеттен үлелен сагылатыбыт. Арахын айтарахынлар уже сагыланыптыра. Мақтал, яқатын сетихилері бағарабын. Аға, білейін бе, яқа кеп сетивитер күттіғар Маргарита Клементьевна, Владимир Петрович Ларионов атынан Майдағы орта школа директоры қол бұятшы болар. Аға, бұ бүйінгі бұстапқа, атын бұ олыс әлбі құрелері көрді бүйт, бары дағаны күрджік, арас қайысқаннан үрелей қамсы оларары бекті. Әсетігіл үті өкіннен ұбасты бұлақ күрәтшілер, атты бұй әпеттерін күрдік бүгін бейхе майыбыдығар. Сүрдәғі үші өкінде ол күрдік бейхеге тапталлақ майыбыд төріттемеді сүй-сүйбі бейса. Оның ұттын түгенінен тұханан бұл бейді дұлақтырбын ететіксіндік әғадылебін. Оның ұттын әге бұл бүгін келін жағыт сақаларттан бастық академик Владимир Петрович Ларионов атынан майы ортос қолытығар. Бүгін мәнні әйқа бұстапқаны тұрадылар. Мән қаңалыс ұлуғын майы селенетін Юрагари эгетигер үс оскола 14 ухуяннар деп эпитерн куды быыл 2-нче сүлбе үс сыл Россияга педагог онна агы сүбе хисылны билдирли битнен бу биге чуталлар бы биге нәсе бис үдә таланнактар олоттан бу туга көрбите бу маннын көрдөтү бит оннаттан бу тугеннен туган нәсе тебит бүгүн биге бу эгге передача тада бу имени Юрагари эгетигин сыддатар биге кет битирген өсө төгөл барга мактал бутин терде бит бу бары бит атыттан онна жоопарын кетеген тура Тека, вот деньги были не якин. Бу беги децентр, потому что он до босколар. Худях сетим нехты кулели бити, сунаем они беги хабте приемстим на скамье улелер улехам санита барар. Онан беги барабит атыттан. Бу саха национальная компания тагар. Ити стинг. Онна улахан мақтал бутын терде бит. Мақтал ахиқа тоны бейрі бітересі 5 минуты бар, онын үсі бейдеттін бұ оғылыр бұтын хағырдығын. Аға бағалысты бәғін білігіндер, қас класқа өрінәғын, оны тон сетихілерін туғынан. Мен адам Нечковская сайыны, мен 9 басы класс Майынский лицей ұсқы өрінәштәбін. Мен сетихілерім ден Лобачевского адынан диплом 3 степені НПК, только и бытым. Тема, кем день? Профессиональное самоопределение школьников, тем педагогика, он на психология тема. Да. Он у тебя сылын сорогун, бу юлен тухнан? Мен юлем сылы сороген учителларга, он оларга көмі. Бәлерін, мандык иделерін, хаян талан, онна олақтырын мандык хайыр гына ден. Учителларга уланы көмі күрдік болар. Мен сайт бұнан керен тұтталар олар, онына ол үштіларға мен көмек құрдық болар болады. Төкіннен мен атым Ақловка Алена, Майытағы лицей 9 бастығы қылағын өріне әчетіпін. Медиа центр бұд етілі әчетіп олығын. Күрдің олтығының көсек бұнын. Бігі медиа центр бұд кетінші сүрбе сұлтан өлелі үйтжер. Бастан өлелен сағалағыр бұдығыр бігі Бәуіт Асколова туғынан ұстарды бет, ол кәніне беге кескелдері күтті себәстіғін видеороқтары ұстанықтары бет.
Эльбех Улхан мероприятия, Катаджипат, Мусустер, он международные интеллектуальные игры освещает друга Кату. Я раз спортсмен на РБД, если бы я без сихера. Ничего, я не знаю, меня там Федор Фарсен, мой тайный лицей, он берет клан Тонна Волога, это ханат на сайдилах, болохтах, я меня кис класса, он говорит, он на бонус класса, мой тайный лицей, как я, мин национальная имена говорит, на гусях тих джертан на салауте. Он на бу, то хамай, Хилерим дем болалар, бубеха, республика тяга, национальная многоборья, усалданнар, эрджанам тюльгетит, то курахти и путра, он на обсайте мекейки с места волгуду. Профессионально дехаб, без класса волейбол, нан, во детская спортивная школа, сок, манчар, деньги, волейбол, нан, джарк, нам, но на лицей баш, школьный спортивный клуб, давай деньги, мне без класса баскетбол, нан, волейбол, нан, джарк, нан, хагал, джарк. Вот это хас биди, бубрай, хас биди, оголор сити хилер, то, что лартан тут уктах полади, он на тенки энергия, то репитер, биллер, болер, он где, ага, учит ларгар, бага, на, бага, туго, я не тяни, ты будешь учит ларгар, гера. Здорово поены, а постан он на еще и вернее члер. Ага, он на тон был эдер и те члер, бьеха, хиги будет он уячу он на наставник лагар тугу кутяти. Бьеги тон хамай юри биттен и те члер болар бут бхитанан хамай юри биттен оголар ситихилерттен, олихен оголар бутугар улахан улахан ситихилере баравут сылга. Мне Ольга Анатольевна, как-то хантурам, мы педагог, он наставник, салагар, бары, коллегалар, бар, торе петер битигер, олдар бутугар, ситихини, уйрюню, кетюню, сайдыны бағарайты бит. Он оттан опыттақ, уйатчы болар бұлақычы, бәғат, меттан білген, учит әдер шалары білем, не білгілі лэхет жағат, әхеге бағанағат. Антон, обсудил манник бири болбута на далах он учредил нибун республика уднен бу мая селенята сахалат рутчан улоллара тухчудик тюльбелан улоллан учредик кодддугут онан махтанан трамун эдедерге бары жолу учугей багарам. Дегенде күрәчүлөр бит биһиги бүгүн устар бөлөк бит бу мая селенятигер мая үйрәк кахалара ухуяннара бүгүн биһи бүһе пирге таксам икиннер үлөрүн камнастарын ники буланнарын тухунан кепсетти бит бүгүн эхиха анан үлөлөтүм мен журналист Евгения Арьянова онна оператор Александр Жуков. Онотон күндө күрәчүлөр бит бүгүнгү бириттен олус элбеге интригнеи бәгатер арыбы полуктакыт оны тахасын эйге дурубяган Аллах тахарытын көрөрүн аныгыскы фирге көрсөк кадери.